Nos a manda un karta pa nan bisa tur e direktivanan di skol pa nan ta na altura ku djaluna awo dia 22 SIMAR lo tin un reunion ekstraordinario den oranan di mainta ocho or pa dies or kinan unda nos ta hasi un yamada na e veld kompleto. Tur hende por a kòrda ku dia 11 di novèmber nos tabata tin un reunion ekstraordinario, esei tabata den ora di atardi. Anto einan nos a haña mandato, nos a Como ta bisa delibera cu otro tacticamente, nos a traha un comision tambe y nos por bisa ayera nos a bishita minister di enseñansa, nos a dialoga cu nele, nos a haya informacion, pero nos no a dialoga cu minister riba e parti di e 12.6 y nos por bisa nos a haya un mandato tambe riba esey y mescos cu otro sindicatonan cu ta yamando na reunionnan, nos tambe ta haci esey djaluna awo pa nos sigui fiha paso kico nos ta bay haci. Esei ke men ku djaluna e ora ei tur e maestronan ku ta afiliá na SIMAR lo no ta na skol. Ma nos por bisa nos a hasi un yamada na miembro i no miembro veld di enseñansa kompleto, pasobra ta hopi importante pa bo skucha di e veld kompleto kiko ta nan inkietut i nos por bisa ku ya kaba for di 11 di novèmber nos a komprondé di nan ku e no ta aseptabel pa nan mas mirando ku fase ta para i nan tin ku sigui entregá, mirando awor tambe ku kada biaha ya gobièrnu ta wòrdu desmaskerá mas i mas ku loke nan ta saka e informashonnan no ta kuadra ku realidat, no ta kuadra ku e bèrdat. Anto ora bo ta bisa nan ta pèrdè kredibilidat. Entonces awor aki nos ta sigui nos pasonan na un manera responsabel, nos ta yama bèk e reunion, nos ta yama e vèlt kompleto, miembro i no miembro, tur hende laborando den vèlt di enseñansa, yega djaluna mainta na Simar entre ocho or pa dies or, los lo tin un reunion ku bosnan ekstraordinario i nos ta bisa mirando tur e ya falta di rèspèt ku tabata tin, ku ainda tin. Nos ta bisa ya, nos tin ku sigui fiha paso, nos ta hasi esei na un manera responsabel i nos ta yama e vèlt pa skucha ku nan pa nos por sigui e pasonan meskos ku e otro sindikatonan. Señor Albertus, e posibilidat ta ku e akshon aki ora probablemente lo eskalá bira algu mas grandi den transkurso di otro siman? Esei ta bèrdat, e por ta ku e ta bai eskalá sigui mas grandi, pasei djaluna nos ta start mainta di ocho pa dies, di einana nos ta fiha nos posishon i no por deskartá ku lo por tin mas akshon. Kon e un bia mas e video ku a sali den medionan sosial pa lokual ta e palabranan di sekretario di estado señor Knops kunda e ta bisa ku asta ta gobièrnu me di Aruba a proponé e rekorte di 2.5 i bo ta tende di parti di minister president ku e ta bisa ku ta sindikatonan ta purba bruha tera. Esaki ta un situashon ku tin bo atenshon tambe i mi ta imaginá e miembronan disgustá. Esei ta bèrdat, pasei tambe nos a disidí despues ku nos a tende e rueda di prensa di Prome Minister riba djaluna, ku nos a sinta ku otro deliberá ku sindikatonan, ku mi direktiva mes i nos a bisa nos no por aseptá esaki. Pasobra for di inisio di e pandemia nos komo di sindikato a boga i ainda nos ta bogando pa nos haña involvimiento, transplarensia i klaridat pa nos por hiba bèk nos vèlt. I pa mira awo mi no sa si ta desesperashon ta buta ku gobernantenan ta sali afó anto bisa kosnan ku no ta kuadra ku bèrdat, pero nos tin ku mustra eifó ku nos no por aseptá esaki, anto pasei tambe nos a sali afó pa mustra nos miembronan ku nos ta trahando na un manera responsabel i nos por bisa nos no tin ku bai leu, nos no tin ku bai Hulanda seka Knops, Knops a verifiké, nos por bisa na Sint Maarten tambe el a sali pero na Aruba mes si bo tuma nota di e kartanan ku Prome Minister a saka. Akuerdonan ku awor a hasi, bo tin ku djis bai bek kinan mes, bo ta saka e karta. Ta manera gobièrnu tin demensia, mi no sa ku nan ta lubidá ora ku nan skibi un karta, ora ku nan firma algo ku nan no ta kòrda. Paso si bo bai bek bo ta wak ku einan mes nan ta reda nan mes ku loke nan ta sali den rueda di prensa bisa no ta kuadra ku bèrdat. Meskos ku awor, kon e ta bai ta pa mi por bisa mi miembranan nos tin tantu miyon riba kaya di e loonsubsidie, anto nan tin ku sigui kòrta e 12.6 pasobra nos tin ku sigui entregá. Anto mi por kòrda 5 di mei di aña pasá ora ku nos a sinta den e diálogo tripartit konhuntamente ku gremio komersial, gremio sindikal i gobièrnu, nos a puntra nan ora nos ta papiando riba e parti di loonsubsidie kon nos por, komo ta bisa, zòrg ku Ora ku e plaka yega, bai na e werkgever ku kosnan no ta bai malu, ku ta saka di mas plaka òf ku e werknemer no ta haña su plaka, e trahadó. Nan a bisa nos ku nan ta ta bezig kaba pa pasa un lei pa asina ankr'é ku pa asina por tin un sanksi. I ta ta tin un number di telefon ku por a yama. Awor 20 luna despues, mas ku 20 luna despues, 29 di òktober, CAft ta bini. Anto den su rueda di prensa e ta bisa ku e ta urgi gobièrnu pa bai parlamento pa asina nan por pasa e landsbesluit pa asina SVB por hasi su trabou. Anto ora mi ta bisa nos ta sinta papia un ko den reunion pero ora bo wak ku gobièrnu nan mes no ta kumpli kuné anto awor tin kue di kara di bisa ku sindikato ta e problema ku sindikato no kier duna di nan parti anto nos a duna di nos parti dor di for di inisio. E úniko kos ku nos a keda pidi, e ta keda pidi awor, duna nos e rèspèt i balor pasobra nos ta representando e humilde trahadó i e vèlt ku ta traha i eigentlik komunidat kompleto, pasobra huntu nos tin ku karg'é. Anto atrobe mi ke suprayá, en bes di bini purba di drech'é, nò, den desesperashon ta opta pa sali pafó, subi rueda di prensa, hasi komo si fuera ku sindikato ta e problema, bai radio stashon, hasi komo si fuera ku sindikato ta e problema, anto ta manera kada bia ki nan na Aruba, ora ku algo sali i nan no por haña loke nan kier, mesora bo ta wòrdu tildá ku bo ta bezig ku partido polítiko. Kinanan komo sindikato, e mandato, e statut ku bo tin no tin nada ke ber ku politik. Tin di haber ku bo ta hasi bo trabou, bo ta para pa bo miembronan, bo ta para pa e vèlt ku bo ta representá i bo ta para pa e komunidat kompleto. Enton esei ta loke mester ta duidelijk eifó i nos por bisa nos lo keda kana nos kaminda i manera mi a bisa nos no por deskartá ku lo tin mas akshon. Ayera nos a hasta tuma nota ku sindikatonan tabata solidario ku e akshon di yamá pa Sindikato di Telekomunikashon, STT, ora ku despues di un reunion dos ora di atardi E miembronan a opta pa asina aki pone trabou abou y a bay den un accion di practicamente dos ora y mei. A tuma nota SADA presente, a tuma nota tambe hasta organisacion di pensionado opa cu no ta sindicato pero toch nan ta sinti nan mes yama na e accion cu bos ta bezig cune. Señora, con ta cu e union den e sindicatonan? Mi ta sinti of a sinti falta kisas di sindicato Topa, Sindicato STA di señor De Cuba, Sindicato Simba, nan tambe ta solidario cu boso accion? Wel nos por bisa na ora cu nos a manda nos carta den inicio, tur e sindicatonan cu a firma a bay cu nos, nan a sigui cu nos riba e rumbo cu nan tabata ta cu nos tabata kier claridad di gobierno. Semper nos a sinta delibera cu otro, nos por bisa cu nos tin un ya un delegacion pasobra no ta tur biaha e ta logra pa bo haya tur hende na mesa. Ayera prome ku nos a saka nos invitashon pa dia 24, pasobra dia 24 nos ta bin huntu den union komo sindikatonan. Nos a tuma kontakto ku e tur sindikato atrobe pa wak si nos tur ta ainda dispuesto pa bai huntu riba dia 24 i tres sindikato a bisa ku nan no lo sigui dia 24, nan tabata tin diferente motibo. Mi ta kere ora einan nan miembronan tin ku bai seka nan. Pero mi por bisa esunnan ku nos a pone riba e, ya komo ta bisa, e oproep di ayera, esei ta esunnan ku ta keda. Anto ora mi ta bisa nos ta respetá tur hende su opinion, nos ta para den union i nos no ta bai laga esei kibra nos. Nos ta sigui padilanti manera ayera por a wak, esnan ku ta ta por a yega seka STT i asina ei nos lo sigui mustra nos union ku ora ku tin un otro sindikato ku tin algu, Tambe ken por ta yega einan pa sostené pasobra esei ta importante i den union tin forsa. Ken ta e tres sindikatonan ku a ku no ta durmi mas? Pero bo por wak riba e oproep kompar'é ku esunnan ku a firma, esei ta sta, topa i simba. Dus ora ei mi ta bisa nan miembronan lo tin ku bai seka nan, anto wak seka nan i ora ei kiko ta e motibu. Sa esei ami no por duna. Señor Albertus, ayera tambe nos a tuma nota ku e parti di lokual ta e e akuerdo ku a sera, e sindikato sta a sera ku Elmar ku ta pone naturalmente esnan den e sektor semi públiko den un situashon fastioso pa nan por sigui negoshá. Esaki tambe a kai na bo atenshon ku bo ta mira ku tòg tin un sierto individualismo efo pa lokual ta e rekòrt di 12.6. Esei ta bèrdat, esei tambe ta algu ku nos a vosiferá for di inisio kada bia ku nos sinta na mesa ku gobièrnu, anto kada bia nan ta bira bo bisa nò, tur hende a entregá, no ta asina, nan ta duna bo diferente kos, pero awor aki nos por bisa, ora ku nan a manda nos e uitvoeringsrapportagenan, anto nos a bai lesa nan mas detayá, nos a drenta paden, nos a bai tambe na esun di aña pasá, na kuartal vir 2020, i einan bo ta ripará Ku gobierno ta ta sa fe hopi tempo kaba ken a duna i ken no a duna, paso kada bia nan ta saka nan raport, e ta bai Caft, Caft ta duna su opinion riba dje, anto asina nos a sigui kana. Dus, anto ora bo ta bisa esei tambe ta kai den mal tera, paso ta hasi komo si fuera ku ya mester onderzoek, nos no sa, pero eigenlijk gobierno ta ta sa hopi tempo kaba i nan ta bisa for di inisio. Nos tur mester ta solidario, nos tur tin ku duna di nos parti. Anto ora ei pa bo wak awor aki ku no ta tur ta duna i gobièrnu ta hasi komo si fuera ku nan no tawata sa. Anto awor kier bin menasá, nan a menasá aña pasá kaba na novèmber ku esaki, tantu luna despues ainda bon hasi nada, awor bo ta bin menasá atrobe. I nos ta bisa nos no ta bai kai den e trampanan ei i nos no ta bai laga nan sigui falta nos rèspèt pasobra pa 20 luna largu e vèlt di enseñansa a aportá, nan a aportá. Nos a pidi for di inisio pa nos haña mas envolvimiento, nos no a haña esei, ademas ku esei nos a sigui aportá 20 luna i pa awor aki bo ta keda wak kada bia ku kosnan ta kambia, kosnan ta sali ku no ta kuadra ku e bèrdat. Anto ora mi ta bisa, ta yega momento ku bo tin ku skucha tambe ku si e vèlt no ta kontento, bo tin ku sostené nan. Anto esei ta loke nos ta hasi, pasobra e vèlt no ta kontento, e vèlt a keda para riba dje i no ta solamente e 12.6, nos tin retonan for di añas kaba den enseñansa i awor aki bo ta skucha ku nan kier ya ta bai tin mas rekorte. Ayera nos a papia ku esei ku nos minister di enseñansa i el a bisa ku e no sa e bedrag, el a baha supstanshal, pero nos ta keda suprayá, nos no ke tende rekorte, nos ke tende invershon. Anto esei tambe despues ei atrobe djaluna nos tin nos reunion ekstraordinario, nos ta yamando e vèlt pa nos por sigui fiha paso.